Gachagua nethirite akilunga kaunti-ini ya Meru nteere cia gicigo kia bunge kia Buuri. Ni ara nindi Rigathi ethirite athiatene kinya na atongeria mwanya mwanya bario abunge ba kaunti ya Meru na kinya abunge ba mbunge ya kaunti iu na atongeria bangi. Na kwirigirwa nindi kwithira akiariria mantu mwanya mwanya, nayo i mantu twithirite twitite na mbere kuthiatira na arari ndene ya kanisa ya Timau Catholic, na indeto tukethira twikuretera nindi tariritie bwega ki ndeto cia Weru thaa 1. Na angi nakuo ni ati wakili Lucas Kobia, uria ni umwe wa kamiti baria bethirite nindi batongeretwe ni seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi kikwariria kimera kia miraa, nethirite akiuga kiria kirio nindi ni utiira miraa ni kuritwa maukune ya kumenyekana ya Bogita ni na Kanda, niuntu bwite bukethira bwitetherakia nindi kimera kii gitikwithira kikiangaika kwa buria kukwoneka kaitene ka o riu. Nario nthuki mbithi ni bethirite bakiurakia biachara na kinya arimi ba miraa batikethira bagikenaira mathina jaria muguka jukwithira jukiona kuringika, nayo akiuga mathina jaa nindi no yombike kwithira muthiene yaichokaira na kurumira miraa. Mwandiki wetu wa ndeto Dennis Mugendi nacio. Mwanka thaa ii, uria ndomba kuuga ni ati process iria ikwendelea thaa ii ni process ya kumenya ri, kethira miraa i drug kana miraa ti drug. Na last week, kwina committee ya Senate, committee ya National Security, Defence na Foreign Relations niyo yakolomete ikibwithacia stakeholder forum kumenya kethira miraa ni drug kana ti drug. Na kuumania na process iu, itwaumbire kumenya ati NACADA, na buli bauga miraa i drug, biria batumirite kuuga miraa i drug, ni visible effects cia antu baria barite miraa kana muguka, na muno muno antu baria bethirwa bamixite into bii na ndawa ingi. Lakini miraa in its own unique, natural form, iu niyo point iria tubati kwithirwa tukiariracia. Muraa yu tui kuma kilaene, kana muraa yu i kilaene, muraa yu ri, i drug kana ti drug? That is the question. Na mwanka thaa ii, itumbite kumenya, na tumbite kwira NACADA, miraa in its natural form itibati kwirwa ni drug. Buria kwithira kukari ki miraa na muguka, these are two things, ni brother na sister, they are intertwined. You cannot, utimenya ku set muguka aside kabisa, we utikubwila ki category ya miraa. According to the, kuringana na sheria ciongo cia Kenya inya ki Crops Act, muguka na miraa bionthe bi category-ini imwe under one classification. Kwa hivyo miraa na muguka bionthe i the same. Na weta muntu, there's nothing to celebrate about. Ku arimi ba muguka bainyilwa, uti murimi o miraa abati kutheka. Na inya abiashara ba muguka bainyilwe Mombasa, uti mubiashara o miraa abati kutheka. Nontu 75.4%, 75.4% ya aendia biashara, kana abiashara bonthe ba muguka Mombasa ni Amiru, na muno muno Amiru ba kuuma Embe. Bau bonthe betaa bungi. Antu baria bonthe bendacia muguka kuuma Embu County, nontu indakinyia nthi Embu, umite Nairobi ntuku itikuura 5 utuku kuuma thaa 6. Ngari iria cionthe ciumaa Embu ciitite kwendia muguka Mombasa na nthire na part iria ingi cionthe cia Kenya, cionthe ciithaa cii cia Amiru, na bicontrol ni Amiru, na Amiru ba kuuma Embe. Kwa hivyo ukethira kwi antu bangi bakuringwa bunene, inya mantune ya muguka ni Amiru, hakuna watu wengine. Angi ni kwona ati County Commissioner wa County ya Embu nethirite akiolota biachara baria baina barua cia kwendia nchobi. Ariu biachara baa nindi baina barua ino bakwithira baichitumaira kenda kwendia nchobi ndene watho ntu augite batithira baikiraira. Akiongela ntere cia Siakago nikuo biachara yonekete kulika bukatha na kuua ntuku itikura nindi bakabwithia musako na baria baina barua ii na baitithia na mbere biachara igutati na watho batithira bakiona barau ringi. County Commissioner wa kaunti ya Embu augite mbara ya kuvurana na njovi cia ivango thiini wa kaunti ya Embu irauma tondu kwina andu maratumira iravu ciao iria mavetwe marua ni thirikari ya kaunti ya Embu kuthondeka na kwendia njovi cia ivango iria ngananie. Jacob Wo augite mwena wa Siakago nikuo ciiko ino ciingivirite, guku makigendaga na mbere na mungururio uyu wao niguo kwona aria engi mararuta biashara ino ngananie. Tuko na visa ya wale watu ambayo wanatengeneza pombe, kwa zile ma license bars. Tuko na cases moja mbili. Kesho Monday tutakaa na, tutaketi na CC kuhakikisha kwamba all the reported, so far tumepata two cases ya wale watu wamekuwa licensed, bado wanatengeneza pombe ile tunaita counterfeit, wanapata ethanol from wherever it is, wanakuja wanachanganya na maji kwa hizo premises, then wanauzia wananchi. Na varia augite andu aria onthe makwithirwa mbiacarari ino ngananie ni magukorwa magiocerwa makinya maviu ma kiwatho. Guku akiongagirira kuuga irabu ta ino iria irendia njovi iria itai nginyaniru ikiro tiikorwa ikivewa marua ma wira ringi. Jana jana tu hapo Chicago tulishika mama fulani kwa license bar, na tutahakikisha na CC kwamba hiyo premise haitapata leseni mwaka huu. Aritie miario ino muthenya wa igoro thiini wa mambura ma Madaraka Day mwena wa kivaro kia Umau thiini wa gicigo mbunge kia Mbeere Itherero. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Angi nukuo ni ati mutongeria wa baraka indene ya mbunge ya kaunti ya Meru Mwendia Ithili nethirite akiuga uti kintu nindi kirio kia kwirirua Meru kwa miaka 2 nindi iria utongeria buria bwikwo bwithirite buri o ariu uti mirandi kinya witi na mbere ithirite ikioneka untu bwite bagieta na mbere ya MCAs kurwa na utiira nindi wandi ni kwamukira mirandi ya mung'ana wa ciringi milioni 45 iria bethirite bakiandikithagia. Muthuri Muriuki Katwechio. Nyuma ya muthenya jwa igoro, MCA ba Meru amwe thirikari ya kaunti ya Meru kwonekana be obisine ya Control of Budget na kwithwa bakari nthi nikenda bomba kurikanira budget ya Meru ikethwa ikithithua. Na muthenya jwa narua, MCA wa Kithii niwe Mwenda Ithiri, no arire rorera Kithinji tuo, baugite bo bagatigira ati milioni 45 no ciugita kiwadi na batithwa bakiebebera au. I mean, 30% ya mbeca cia county ni over 3 billion. Na 3 billion ii, irio tukua 45 million, itauro 45 million obora ward. Ite ward ni direct. Maendeleo yaina mariitwa. Noko times 45 million times 45 wards, i 2.025 billion. So, kinya we ngavana no utiara na 1 billion ekuthithia buria ukwenda kuthithia. So, nkariara, imbi utuma urwa na budget ii. 5 million ititauro kinya ndururu, kinya thiringi imwe. Na indakwira budget ii ukara umisaina, umenye ungi amisaina. Ti we ngaki wina kirore. Riria MCA baikirite kabi happen mwaka juu twaita. Na turenda kwira Amiru, uti ringi boona maendeleo ithaa ii. Na uti mbeca cia muntu tuyukitie. Ka tuyukitie mbeca iria ciariawa, twaika bwea, nontu ngugi yetu ni ubukariria na kubanga sheria iria yumba utethia. Na mest budget. Kina kintu kiria kiundigaria uuni na nkoria ngavana wetu Kawira Mwangaza, muritu kiuria roho safi cha mwekuru. Ugwe urenda milioni 10 ciija wondine. Utikwenda 45 ciita wondine. Nkoria 35 milioni iu ukwenda utigwa nio? Urenda utigwa nio wita gwaka mnanda wa Babeli, kana urenda utigwa na mbeca iu cithithia ata? Njuru iri, umboni barabara iriku igatigwa itithithitue, kana ni iriku ikathithua, ingirege kuthithua, kana ikirasi giku gitiakwa, kingirege kugwakwa, kenda mbitikiria ugwe wita na 35 million, ciita kuthithia uria ikathithia, tutigarwire kairi na milioni 10 cia last year. Ikio ntu thaa iji na ndungamite nkiuga, ki mbeca iu tutitaura kinya chumuni. Nontu controller of budget wengwa naraugire 30% e mbeca iria ciijaga Meru no mwanka ciite maendeleo. Na kiri mantu jegie witi na mbere betha bakiuga uju. Ndenda Meru bamenya ruari na bailia ndene Meru ii miaka ka tukuthiria ili. Utio Ngavana Kawira Mwangaza aruura ECD class, tuga ni akiri gym eka itite kuruura, utio aruura cibitari kana dispensary, tuga ni akingi thirikari ya county ka itite kuruura, utio aita aruura kithima, antu bakiunya rui, tuga kithima kii thirikari ya Ngavana Kawira Mwangaza yathithirie, utio kinya amwe ngavana aita aruura kaburo, twirwa ndene market kana ndene tauni, i thirikari ya Ngavana Kawira Mwangaza yathithirie. Antu betu iberie kwaile, na bwichuri churia bichingi muno, ina mbeca ichiithirite iita. Nontu biria batutwarirakia, muno muno rimbarakia, uni mbua mbeca cietu ni ikuura. na ina mbeca ciitaa, nontu mbeca noka iria ikiya Meru. Kinya thaa ii mwaka yu finance itite kuthira, mbeca noka ciithirite ikiya Meru, ikiya Meru, ikiya Meru, lakini mbeca ina iu. Cia 140 million cia cibitari, mwanka naru antu betu bakumamanira wondine, batikwona kinya nafasi ya muntu gwikia miruki na icibitari ari, mbeca cia ward icietire. Nandi naru egoro ndigirwe KEMSA yauga uti ndawa ikaejana Meru kairi, antu betu beta naru ibetu. Na itubwira Meru ititite bwega. Nandi muntu onthe aria ari, namenye kwajua, tinga igurire ndawa, nontu KEMSA nirambanire Meru nontu bwa irandu, na irandu riri gikwa batu MCAs, twire ndi gukurukia supplementary budget tutura kumitia, neregere kuretwa. Naru nandi Mumiru akinyira kuria thina, erwo uti ndawa, nontu KEMSA ikuraga kureta ndawa Meru, Amiru betu twathithia atia? So, kiria nkuuga nandi, muntu kagaita ngugi ewe bwega, na muntu uria utite ngugi bwega, no mwanka sheria itafuata mkondo wake. Utikwerenchana, nontu o muntu ti muntu utarombete kura, emenya urete kuthithia. Kwou baa tukeja kuthwa ngugi yetu ni kuthithia sheria, tukathithia sheria Meru yotuma ngugi itike uria kubatere, tutikwerencha muntu uriku kana uriku, nontu kiu ikio Mumiru atuthurire. Akiromba thirikari ya kaunti ya Meru ikethwa igitonyera ikundi biria biutethire kuria ugoti. It's not right ngavana wita kuingilia kintu giti part of the government ya county. Nontu utimiombire amenya sacco ki department ya county, kenda county ita kuingilia, ni kwenda kurwa na atongoria baria batongoretie, baritwa bekirwa bangi, ngavana akayukia goons, na itonere municipal manager ai confirm that goons baa na barite mbeca, itonere ai confirm KV dues. Utimea wita kuria goons beta kuthangalene mucemanio, yo ene mucemanio menya sacco. Kwira mono mono aandikwa baria baandiki thirikari ya county, tafadhali, na kamugwete na riitwa nontu ntikirwa mugwata municipal manager nkanata. Tu lazima tuheshimiane na wewe. Utiumba ugwa kwija gucumbura antu betu ba Meru, ontu abaita biashara, withirwa ugwa ngugi iria wi nio ikwija kwaragania biashara Meru. Tafadhali, inkwenda kumenya wijite ukaria mbeca cionekana Meru, kana ikwenyangia mbeca cia Meru, wicoka goons ciaragania. Nandi igoro ukeja utega revenue iria iraurerwa ukiri nontu bwa mugomo juria jurathithikite. I Meru itite hasara inene sana. Na ikio untu tugukara twibwira Meru ititite bwega. Na ti lazima mbithirwa uu nontu ndi chairman o munanda, kana ndi chairman o cukuru, kana ndi chairman o sacco, mbithirwa uu ni nkina rwimbo rwa Kawira Mwangaza, kana i lazima mbithirwa ngisupporta ngavana. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutino jwa Kangangi. Right, na ni kumira kenda tu tukwithirwa tukiona kanya ka kunoka. Solution Housing and Investment tukugwata ugeni kiri open day na site viewing ya Wega Estate Nanyuki, ntariki 8 cia June mwaka juju. Nju igwatire plot iria ukwenda aja Wega Estate, aria ugachonera kirima kia Mount Kenya na ibari bia Oldaiga. Nkuruki, kuri na ukaria bwa kung'ana na barabara ithondeki bwega, kuri na ndwego cia stima, riera rithongi, solar lighting, stima na ruuji rwa kung'ana. Wega Estate ni ndarika 10 aki kuuma Nanyuki town. Nju igwatire plot na maguri jatikwinyiria mubuko jwaku. No ucionere financing gukurukira Solution Sacco. Niuntu bwa nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira 0722 374 186. kambitania Nyange, mabusu jari, tiga na baba manda bairi, baba bangi bonthe ciakinya thaa 5 ri, ubetie mbia cia runjini. Kwa barere, ubetie tubia twa runjini au, bacoke batherie kambi na aja, batherie kambi ri, barekerie baciangire. Kwanyua mwanki? Nyota muno, sonde. Nyota kitu gani? Hii ni sumu. Nani gakwire? Ni experience ino ya kwigaria muno. Uguo nani ndi no imagine, mimi Mumisiri o mbere ucio na kioni, oh, we mtu aciona nyuru ake. Chibo, chibo. Chibo, chibo. Chibo, chibo. Chibo, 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 kobo. This is GOtv, and right here is where you can catch the brilliance of Mbappe, the scoring power of Kane, Ronaldo's, and all of the greats fighting for the glory to be crowned the kings of Europe. Don't miss the unbeatable action of all 51 games of Europe's biggest football event, live on SuperSport on GOtv and GOtv Stream. The Euro 2024 live. That's GOtv for you. Love it. No twicokere ni ati nindi wagagia bwa ukari bwithiritwe bukioneka kwongeleka bukatha ntere cia Kenja gicione bunge kia Tigania West. Bo nindi kinya ikuringana na mubunge wa ntere iu, Doctor John Kanywiria, urethirite etarakia untu buu ni butumite kinya thoko iu ikarema kwithira ikuraura kubatire. Ni untu onyelete na kuria mabisa ba ukari utire bakuthiatira untu buu na thoko nindi kana ikukwithira kukiongelawa ukaria. Mwikiri wa Mithika na ndeto ii. Mubunge o Tigania West Ndaitari John Mutunga namakirite kuingia kwa mawagagia thokone ya Kenjai na ntura iria ibathiurukirite, abiashara na akari bakiangaikwa ni amba bai na bunduki. Juzi kulikuwa na jamaa moja alikutoka kwa gate na watu watatu, moja ako na panga, mwingine ako na bunduki, sijui mwingine alikuwa na nini. Bibi yake akifungua mlango pia akachukuliwa, wakawekwa kwa gari, hao wengine wakaingia kwa gari, mhalifu akachukua gari akawapeleka kutolea pesa yao. Pesa ile walikuwa nayo yote ikaibiwa, pesa ile ilikuwa kwa simu ikaibiwa, pesa ile wangeweza kuita marafiki yao waweze kuwatumia wakatumwa, wakatolewa hapa wakapelekwa Isiolo, ndio waliachwa, at least hawakudhuriwa, hawakudhuru hao watu. Hatuwezi kusema the fact that hawakuwadhuru, walifanya vizuri sana, lakini waliibia hao watu na wakaibia watu wengine, marafiki zao na jamii zao. Mambo kama hayo hayatakani yafanyikane Kenya in the 21st century. Na in 2024, hayatakani yafanyikane. 61 years after independence, hatutaki kusikia mambo kama hayo. Tafadhali, tujaribu vile tutaweza kutushika hawa wahalifu, tuwaingize mahali wanatakikana waingie. Kuringana nwe, ibaeretie kinya kweana marietwa ya agagie ba ki maabisa ba ukaria, indi mwanka thaa ii uti mataaria yayukitue. Wakati ulikuwa umeharibika kabisa, kulikuwa kumeharibika kabisa last time, tuliita watu wa Kenjai, tukawaambia tukutane pale Kenjai, wakatokezea wote. Tukawaambia, "Jameni, si mnajua ni nani mhalifu katika community?" Wakasema, "Ndio." Tukawaambia kila mtu achukue karatasi, sio karatasi inafanana, tofauti. Andika jina ya mhalifu kwa village yenu, mweke kwa hii kikapu. Na wakaweka yote, nikachukua nikapatia CID, nikamwambia, "Fanyeni kazi yenu, watu wanajua ni nani ya mhalifu." Kuna watu wako na bunduki, na mimi najua jambo moja, katika vikosi vya askari polisi, kazi yao ni kufuatilia uhalifu kutoka January mpaka Disemba, kutoka saa 1 mpaka saa 12, kutoka saa 12 mpaka asubuhi. Hiyo ndio kazi yao, sio kazi ingine. Kama tuko na utulivu na kama tuko na security ya kutosha, hakuna vile tunaweza kuwa na watu walaghai hapa washindwe kujua. Kwa hivyo, in my very conviction, 100%, mnajua ni akina nani wanafanya hiyo. DCC o Guntuku Faith Murage augite ni uma ibamukirite mariitwa ya agagia ba, indi ukwaga ukuyi kwabathaika njara. Na nawahakikishia kwamba mimi na timu yangu si ati tumekaa tu hivyo. DCIO ako hapa, OCS Tigania West ako hapa, Bwana Roba, iko kazi, iko mipango tunapanga. Mnajua with the new katiba, every Kenyan has rights. Ni kweli? Tuko na majina ya watu over 30 wahalifu, Mheshimiwa. Hiyo tumesanya completely and immediately we did through community policing. We have their telephone numbers. We know where they are coming from. We know even their aliases, because wengine wako na majina ya kimtana. Na ile ya kuhuzunisha ni kwamba it's like a cartel. Wale wako hapa ndio wanatumika Orengo. Pia ndio wako hapa na wanatumika wapi? Kwengineko. So it is a group of criminals. Wengine are ex-convicts, we know them. So ile imebaki ni kuchunguza. Because hatuwezi tu enda kamata mtu, tumtoe kwa boma yake, kuja wewe. You understand? Iko mikakati na iko pia mipangilio. Riu narombete akari kwatanira maabisa ba ukaria kenda kuthiria wagagia buu, akiuga utumiri bwa ndawa cia mbugita ibukongela anene makarika yaya. Hii mambo ya security, it's a partnership. It is a collection, I mean a collective responsibility. Mimi na timu yangu hatuwezi peke yetu. We rely on the community and the leaders. Baaritie igita ria kiatho kia Madaraka kienine kia uru, na ara DCC ahakikishirite akari na biashara ba Kienjai ukaria. We are equal to the task and I can assure you, msiogope kufanya biashara. Tuko na patrols. Kama mmekuwa keen, mmeona of late we have police vehicles at Kianjai and everywhere else. We have beats, we have police assigned. Not just mchana, hata usiku, hata weekends. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika. Nara nindi timu ya nthiguru ya Kenya ya Harambee Stars ntuku iria nithirite nindi kiumaruka Kenya na wita nthigurune ya Malawi. Antu ba michetho nindi yomitethia kwithira ichetha ki World Cup, ni ara nindi bakwirigirwa kwithira baichetha na nthiguru ya Burundi na kinya nthiguru ya Ivory Coast. Right, na ni kumira kintu tune tukutha twikara gatanta kintu cietu nkatho nacio nontu bwa kwithira watanite na uni antu ni abeti ntinyari kinyumbi to Phineas Imana.